Ǧeḥḥa d lmerqa n wewtul. Yiwwas yiwen uberrani, yawi-yas-d awtul d tarzeft. Yesseww Ǧeḥḥa, yessečč-it, taqbaylit tella yiwet. Armi d yiwwas ataya, ad d-yerzu wayeḍ fell-as. Di tewwurt ad as-iwet, ad as-d-ildi Ǧeḥḥa, yin-as: "Anwa keččini tura?" Yin-as: "Nekk d lǧar n win i ak-d-yewwin awtul deg wussan-agi yezrin." Yin-as Ǧeḥḥa: "Ya kcem-d." S axxam dɣa yessekcem-it, imi d bab n tfenṭazit, ad yebded ɣer-s issečč-it. Armi d yiwwas nniḍen, ataya wayeḍ diɣen. Yin-as Ǧeḥḥa: "Anwa kečč? Mel-aɣ wi k-ilan akken." Yin-as: "Nekk d lǧar n lǧar, win d ak-d-iwin awtul. I ɣ-ibḍan d bab ddar, lameɛna yezdi-yaɣ wul." Ad yekker imir yessekcem-it, yessers-as-d aman yeḥman. Yin-as winna: "D acu d wa? Ddunit ul i d-iggran." Yin-as Ǧeḥḥa: "Muqel mliḥ, yin-aɣ d ibawen ay d lful. Sekf ma tsekfeḍ ihi, tagi d lmerqa n wewtul."